Самадзейны кампазітар з горада Гродна Юрый Семеняка расказаў аб сваёй творчай рабоце і прадставіў для абмеркавання новую песню «Ой, шумяць лясы зялёныя». Для раяля Юрый Семеняка. Выконваюць песню маладыя спявачкі Ларыса Ільюковіч і Вера Фоміченко. Ой, шумят леса зеленые, реки быстрые бегут. Над дубками да над кленами облака летят, плывут. Гармонист погожим вечером нежно трогает лады. И гармонь, и голос девичий славят реки и сады. Гэта мелодыя з новай беларускай оперы «Калючыя ружы». Напісаў яе кампазітар Юрый Семеняка па лібрэта Алеся Бачылы. Опера прысвечана жыццю савецкага студэнцтва. У галоўных ролях заслужаныя артысты БССР Шымко і Глушакоў. Речка спокойно бруится, вербы звисают над ее, чистого неба глядится, зоркою счастье мое. День обещал не чекал, вечер на Славься навеки коханье, светлая песня моя. У народнага артыста рэспублікі Юрыя Уладзіміравіча Семенякі залаты юбілей. У гэты дзень ён з асаблівай глыбінёй адчуў прызнанне і любоў тых, каму прысвяціў сваё жыццё, сваю творчасць.